Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары, студияла Милә Мәзитова. Кала һәм 13 авыл советы биләмәләрендә урындагы башлангычларга ярдәм программаһы буенча йыелыштар үтә. Ишембайда Катын-кыз бәхете биләмәһе проекты сектарында зур сара үтте. Балалар һәм үсмерләр иҗаты һарайында уку урындары буенча ярминкә үтте. Кала һәм район мәктәпләренең 7-9 класс укучылары өчен мастер-класслар үткәрелде. Яшьтәр һарайында Тамырым кала район конкурсы үтте. Быел ул Башкортостандың 100 еллыгына арналды. Кала һәм авыл советтары биләмәләрендә урындагы башлангычларга ярдәм программаһы сектарында йыелыштар әүдем үтә. Был программа бигрәк тә район халкы өчен кулайлы. Ишембай районы 2016 елдан алып программала әүдем катнашып килә. Елдан-ел байтак зур күләмле эшләр башкарыла, юлдар ремонтлана, урамдар яктыртыла, социаль объекттар төзекләндерелә. Исәкәй һәм Байгужа авылдарында үткән йыелыштар турында ентекләбрәк Хәнә Максутова репортажында. Урындагы башлангычларга ярдәм программаһы буенча авылдарда йыелыштар әүдем бара. Ошо көндәрдә ул Исәкәй авылында ла бик дәрә үтте. Авыл халкы үзенең бердәмлеге менән аерылып торды. Исәкәйдә лә проблемалар җитерлек, төрле тәкъдимдәр ишетелде. Безнең авылга Айткыл урамына кую кирәк. Этләнәбез язын, көзен, кышын, рәүдәккә ярак йөрүе. Өстә һау бар да анда тоже бысрак, ярак, куркыныс, аюлар, бүреләр килеп сыга, ихтимал. Үзебез дә картайып барабыз бит инде анда. Шул бер кую кирәк безнең Айткыл урамына. Һуңгы арала Исәкәй халкын иң борсыганы юл проблемаһы. Шуңа күрә авылдың өс урамына ла кырсынташ түшәргә дигән тәкъдим бер тавыштан кабул ителде. Халык башлангысы менән алып барылгас, 5 кешенән торган инициатив төркемдә булдырылды. Халыктан акча йыюда уларның иңенә халынды. Исәкәйләрнең үзләренең бердәмлеге менән был эштә уңышлы башкарып чыгударына, конкурста финалга үтүләренә шик юк. Байгужаларда программанан файдаланып, алга нияттәр билдәләнә. Байгужа авылының иң зур проблемаһы мин юл проблемаһы дип әйтәм. Мин Арал урамында яшәйм. Ул элегелектән билдәле Арал урамы. Юлдар элегелектән бик насар, чөнки безнең урамда ел һайын һау баса. Күп тапкырлар без авыл халкы, урам халкы акча йыелып, таштар түшәттек. Сельсовет тарафынан да таштар түшәтелде. Ел һайын түшәлеп кенә килә. Бу проблемадан болай гына чыгып булмай. Бында югарыда кимәлдән күбрәк акча менән, күбрәк акча алып, яхшы итеп, ныклы юл халыга кирәк. Шул гына бу проблемадан чыгу юлы дип саныйм. Авылдың проблемалары яшьләргә башта һау җитми. Ул проблема шуннан yollar nasıl yollarda rəddlər gerek, ремонт gerek. Мин Байгужа авылында туып үскәнмен. Безнең авылда һау проблемалары, юл проблемалары тора. Безнең авылда Берзин урамында һау юк һәм Арал урамында. Һау булмагас һауды кайдан аласыз? Күрше урамдардан, үткән урамдардан һау ала. Йыелыш бик йәнле барды, төрле тәкъдимдәр яңгыраны. Адак бер фикергә килеп, авылдагы стадионга капиталь ремонт үткәрү карар ителде. Уның сектарында стадионда кертелеп алу, футбол, баскетбол капкаларын алмаштыру күз уңында тотыла. Халыктың бер төптән тавыш бирүе авылда был проблеманың көн үҙәк булуын дәлилләй. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Үткән атнала республика башлыгы Ради Хабиров эш сәфәре менән Ишембайда булды. Башкортстан итәкчеһе Тыуган авылы Хайранда, Петровск дәвахана участкаһында, балалар йортында, Юрматы биҫтәһендә, Иҫке Ишембайда һәм башка байтак объекттарда булды. Шулай ук ошо көндө Кала мәдәниәт һарайында Катын-кыздың бәхете биләмәһе проекты сектарында күркәм сара үтте. Тулырак киләһе яҙмала. Кала мәдәниәт һарайында был көндө гүзәл заттар өсөн ғажайып бер мөхит тудырылғайны. Фойела көн буйы милли йолаларҙы һаҡлауға, балалар интеллектын үҫтереүгә, тәмле бешереүгә, ҡатын-ҡыҙ һаулығына, ҡунаҡсылыҡҡа, әсәлек бәхетенә, матурлыҡҡа йүнәлтелгән майҙансыҡтар эшләне. Төрлө йәштәге эшмәкәрлектең барлыҡ даирәһендә шөғөлләнеүсе ҡатын-ҡыҙҙар өсөн көн буйы оҫталыҡ дәрестәре, тренингтар, күргәҙмәләр һәм күңел асыу саралары ла ойошторолдо.
Ошо ук көндө Мәдәният һарайында баш ҡаланан килгән билдәле табиптар ҡала халҡын бушлай ҡабул итте. Республиканың танылған онкологтарын, мамологтарын, ревматологтар һәм хирургтарын көндә күреү бәхете эләкмәгән Ишембайҙар бындай мөмкинлекте ойоштороусыларға рәхмәт һүҙҙәрен еткерҙе. Күҙ окулистка менән күренәйек тиек бырыңға килгәндә күҙҙәр үҙендә хәҙер оло йәштә ауырта. Күрмәй йүнләп, шуға бырыңға менә күренеп сығаяҡ дигәнек. Ауыл яғына бит инде йырыуы ҡыйын, мына бында без очереди, без ничего дигән һымаҡ күренергә дип бырыңға күренәйек дип әйтәм. Спасибо большое, да, что собрали нас, особенно к женщинам, внимание. Прекрасные специалисты. Вот я сейчас была у невролога, прекрасный специалист. Так объясняет, назначение сделал. Очень хорошо. Почаще бы такие вот мероприятия, такие форумы, чтобы почаще проходили. И поддерживали нас, женщин. Нас надо поддерживать. Здоровье в первую очередь. Матурлык салоны, дизайнер кейем осталары, стилисттар бар халыҡты үҙенә ҡаратты. Кемдер прическа, кемдер макияж серҙәрен үҙләштерҙе. Косметологтар менән кәңәшләшеп, биттәрен таҙартырға, массаж яһатырға, сәс тороштарын тикшертергә теләүселәр ҙә байтаҡ булды. Ғаилә көнөҙәк өлкәһендә енәйәттәрҙе иҫкәртеү темаһына арналған түңәрәк өҫтәлдә иһә ҡатын-ҡыҙҙар ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөн күпселек ғаиләләрҙә осраған көнүҙәк проблемаларҙы һәм уларҙы хәл итеү юлдарын уртаға һалып һөйләште. Финал өлөштә иһә Ишембайға эшлекле сәфәре менән килгән Башҡортостан етәксеһе Ради Фәрит улының сараға һуғылыуы яҡташтары өсөн оло бүләк булды. Барлык йыйылған гүзәл заттарҙы тәбрикләп, донъя тотҡаһы булған ҡатын-ҡыҙҙарҙы, герой улдар, күп бала үҫтергән әсәләрҙе, милләтебеҙҙең алтынғы һәм билдәле яҡташтарыбыҙҙы данланы. Позвольте мне сегодня, конечно, говорить прежде всего о вас. И хотел, дорогие наши женщины, поблагодарить вас за то, что вы делаете для нашего родного Ишимбайского района, для нашей республики, за то, что вы делаете для ваших семей, детей, мужьев, родных и близких. В первую очередь я хотел выразить слова благодарности женщинам, ветеранам войны и труженицам тыла, которые пережили неимоверные трудности и сложности. Они уже, многие не в состоянии сидеть с нами, их здесь нет рядышком, они сидят дома, и, наверное, мы здесь их всех просто в душе тепло их крепко обнимаем. Ҡатын-ҡыҙ бәхете биләмәһе проектының авторы Карина Хабирова бөгөнгө көндә ғаилә, балалар, ата-әсәләр, дуҫтар һәм тағы ла күп нәмәләрҙе үҙ эсенә алған проект ҡалабыҙҙа башланғыс алып, үҙ эшен ныҡлы йәйелдереп, артабанда шулай дауам итеүен һәм бәхетле ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ күберәк булыуын теләне. Я хочу, чтобы вы, придя сюда, научились чему-то новому и ушли отсюда наполненные счастьем, наполненные энергией, пришли к своим семьям, к своим мужьям и подарили им это все. Если сегодня хотя бы у одной из вас появилось такое ощущение, то мы с нашей командой будем счастливы. Милә Мәзитова, Айнур Рахмәтов, Арсен Рахманғолов, Ишембай хәбәрҙәре. Кәңәшле эш тарҡалмаҫ ти халыҡ. Бөтә эште бергә килешеп, һөйләшеп эшләгәндә генә ниндәйҙер һөҙөмтәне күрергә була. Ә бына Федоровка районының Батыр ауылында халыҡтың ризаһыҙлығы ана шул талаптар үтелмәгәнгә лә килеп сыҡҡан. Беҙҙең ижади төркөм ошо ауыл халҡының һорауы буйынса алыҫ сәфәргә юлланып, унда килеп туған проблеманы асыҡларға тырышты. Беҙҙең ижади төркөм яҙыусы драматург Мөдәррис Багаев менән бергә уның тыуған ауылы Батырға юл тотто. Күптән инде Ишембай ҡалаһында йәшәһә лә, ул тыуған ауылына йыш ҡайта. Ауылдаштары менән осраша, ауыл проблемаларының уртаһында ҡайнап йәшәй. Был ауыл Юрматы ырыуы ерҙәре иҫәпләнә һәм ошо ауылдың кешеләре Юрматы варистары. Был ауылға нигеҙҙә Салауат ҡала эргәһендә Юлдаш ауылынан Аҡбыйҙы ҡарттың улы Батыр килеп алған. Әлбиттә ауыл бында булмаған, 2 километр самаһы өҫтәрәк булған. Аҙаҡтан ошо Нуғай, Балталы һәм Ашҡаҙар йылғаларының бергә ҡушҡан еренә килеп күсергән. Йылдан-йыл урындағы башланғыстарҙы хуплау программаһы халыҡ араһында киң ҡолас ала. Федоровка районының Батыр ауыл халҡы ла ошо программаға үҙ проектын тәҡдим итеп еңеп сыҡҡан. Йыйылышта бер ҡарарға килеп, ауыл зыяратын кәртәләргә булғандар. Ремонт өсөн аҡсаның бер өлөшө республика ҡаҙнаһынан һәм район бюджетынан бүленгән. Проектты тормошҡа ашырыуҙа ерле халыҡ та үҙ өлөшөн индергән. Ә бына зыяратты нисек, нимә менән кәртәләү тураһында һүҙ булмаған. Шуға күрә лә ҙур бәхәс килеп сыҡҡан. Бында килгелә килмәй зыяратҡа. Кеше дә берәр ерләргә дәрә күңел дә тартмай килергә. Ни өсөн тигәндә, шул хәтте кешеһеҙлек белән ураттылар.
Улар үлгән ошо үзебезнең халыктан көлү дип атала. Шундай урату. Без аны бер нәмә эшләтергә булдыра алмыйбыз. Үткән ел изге йорт тәпәшкенә тимер коймалар менән уратылып алына. Ни өчендер баганалар төбенә 2 буаттан артык яткан таштарның өске катламы актарылып һалына. Бұл эш халыктың асуын гына кабарта. Атайлардан, бабайлардан калган бит инде ул. Алар аны көчләрен түгеп эшләгәннәр. Монда бит ул таш тагы бер 200 ел ятырга мөмкин. Бу ташты күтәреп куяк. Халык бит аны карап алар да искә алыр ине. Biz de kıvanıp dururuz, Batur ihatağı var deyip. Ремонт барышын халык үзе йылышта һайлап куйган инициатив группа менән авыл хакимияте башлыгы тикшереп, карап торырга тиеш булгандыр бит. Ошо һорауды без хакимият башлыгы Венер Акчуринга бирдек. 1 ел элек 900 метр озынлыгындагы зыяраттың бөрелеше 800 метры тимер койма менән уратып алынуын, әмма бу күләмле эштең сифаты башкарылуы авыл халкының янын көйдерә. Безнең инде первоначальный смета буенча әйтеп биткәнем бая. Шу ташы шу забырның өстенә без мотор итеп утыртырга тиешик. Ну безнең забырның тигез булмаулыгы аркасында теге основаниесе анда бит цемент та юк, не да юк. Шуның аркасында безнең проектыбыз әзенә килеп чыкмады. Шуңа күрә без әзгенә үзгәртебрәк эшләдек аны. Эште оештыручылар тарафынан халык алдында отчет булманы. Аксаның кайһы өлеше кайда киткән, инде нимәләр алынган икәне анык отчет булганда халык арасында бундай ыгы-зыгы булмаста ине. Шуның битендә теге эшнең сифаты халыкты канәгатьләндермәне. Авыл халкы изге йорттың бернисә елга итерлек кенә тимер коймалар белән уратып алынуын хуп күрмәй. 200 елдан артык яткан таштарга бөтенләй кагылмаска кирәк ине ди халык. Авылда яшәүче фермер Илһам Акчуринның зыяраттың тирә-ягында торган төрле техникаһы, уның янында тудышып яткан агач калдыктары ла изге йортты ямьләмәй. Зыяратка якын гына урнашкан әсе шишмәһе ярдәмгә, яклауга мохтаҗ. Сөнки уның тирә-ягын ошо фермерның малдары туплауга әйләндереп беткән. Монда мусорлар ниләр аны шул чыгарып ташлаган инде аны. Ошо фермер Илһам Акчурин дигән кешенең ниләр инде ана күреп тора, ана бит тимер томыр менән ярты әсене тутыра. Әсе дип атаган менә беләк безнең. Әсе шишмә дип атала. Кәңәшле эш таркалмас ди халык. Халык ризаһыдлыгы менән башланган бу эшнең адагы ни менән барып бетер? Батыр авылы халкы 200 ел элек атай-олатайлары тарафынан һалынган бұл изге таштарды тарихи кымартқы итеп хаклай. Ә бүген ошо тарихты тимер коймалар астына һалып куйу дөрес микән? Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Федоровка районы, Батыр авылы. Балалар һәм үсмерҙәр ижады һарайында уҡыу урындары буйынса ярминкә үтте. Ҡала һәм район мәктәптәренең 8-9 класс уҡыусылары өсөн Ишембай, Салауат, Стәрлетамаҡ һәм Өфө ҡалаларының юғары һәм урта уҡыу йорттары вәкилдәре күргәҙмәләр ойошторҙо һәм тренингтар, оҫталыҡ дәрестәре үткәрҙе. Сараның төп маҡсаты киләсәктә уҡыусыларға һөнәр һайларға ярҙам итеү, дөрөҫ йүнәлеш биреү, бүгенге заманда кәрәкле һөнәрҙәр менән таныштырыу булды. Выбор профессии является одним из самых важных выборов, так как от правильного выбора профессии зависит дальнейший успех, уверенность в завтрашнем дне, материальное благополучие. Востребованными профессиями на рынке труда сейчас являются стропольщики, электрики, электромонтеры, медики, врачи, учителя. Біздің университетімізде мәктәптің оқытушыларына үшін һәм дә біздің студенттарыбыз үшін кружок эшләнгән. Аның исеме кибернетика. Анда безнең укучыларыбыз бик кызык проекттар эшләйләр. Быел 2020 елда безнең университетыбызга 78 бюджет урыны бирелде. Һәм дә унан тыш без 9-нчы класстан кабул итәбез укуга. Һәм дә 25 бюджет урыны автоматизация технологических процессов дигән специальность буенча бирелде инде. Бу безнең өчен бик күп. Һәм дә бөтен бергә битендә 103 урын була. Бөтен Ишембайҙың, райондарҙың, Салауат ҡалаһының, Стәрлетамаҡ ҡалаһының уҡыусыларын үҙебеҙгә уҡырға саҡырабыҙ. Йәштәр һарайында Тамырым ҡала район конкурсы үтте. Быйыл ул Башҡортостандың 100 йыллығына арналды. Муниципаль этапта үткән шиғри фестивальдә ҡала һәм райондың 19 мәктәпкәсә белем биреү учрежденияларынан балалар ҡатнашты. Йәштәр һарайында кескәй бәйгеселәр рус һәм башҡорт телдәрендә шиғырҙар һөйләне. Быйылғы балаларҙың сығыштары бигерәк матур, сағыу, асыҡ. Балалар йылдан-йыл беҙҙең оҫтара баралар.
Быйылгы бәйгелә башкорт, рус, урыс, инглиз, суаш телләрендә шигырьләр яңгыраны. Һәм был безнең матур поэтик фестиваль елдан-ел сагыурак булыр дип ышанабыз. Аппак тештәр сәламәтлек билдәһе, калабызда теш дәвалау клиникалары бихисап. Шулай да 11 ел элек асылган табиб кабинеты Ишембайдар арасында киң танылу яулаган. Үз эшен яхшы белгән тәҗрибәле теш табиблары ярдәм һорап мөрәҗәгать итүчеләргә һәр сак сыйфатлы хезмәт күрсәтә. Артабан Хәнә Максутова. Сәламәт тештәр һаулык нигезе ул. Уның шулай икәнен белеп аңлап торһак та, тештәрне югалткас, яки нык кытлай башлагас кына, теш кабинеттарын эзләй башлайбыз. Осраклыһына бердә йөгереп бараһы килмәй. Калала хәзер теш дәвалау кабинеттары күп. Ә бына табиб кабинеты һымактары бармак менән генә һынарлык. Уның шунда икәнлегенә иҗади төркем менән барып танышып кайткас, тагы ла бер тапкыр инандык. Иң башта һәйбәт оборудованиелар алырга бик кирәк булды. Иң беренче шуны хәстәрләдек. Чөнки халык килгәстә тирәккә күр хала. Бар хала һәйбәтме, матурмы, мин дөрес килдемме, юкмы дип. Иң мөһиме халыкты үзебезгә ялып итүсен тырыштык инде. Стоматология кабинетында үз һөнәренә гашыйк 4 табиб эшләй. Улар тарафынан күп төрле хезмәтләр күрһәтелә. Бүлмәләр креслоннан тыш, заманса кораллар, аппаратуралар белән яһазландырылган, кирәкле инструментлар белән тәэмин ителгән. Улар ярдәмендә тештәрдә авыртырмай гына дәваларга, тергедергә, хаклап калырга, протезлар куйдыртырга мөмкин. Лечениегә дип, тешләрмә протез чәтергә дип килгән идем. Минем бер 5 ел элек иптәшем дә монда Наил Гумеров протез куйдырган евро дип әйбәт, качественно эшләделәр. Шуңа инде бүтәннәргә бармай, әле дә ошо дине лечебный учреждениене итте, мине сайладым. Рустам Галиевич та килдем, потому что ол эшләде иптәшмә протезны. Шул әле тагы мин аңа обращаться иттем, на тоже сөйләштек без аның белән хәзер дальше минем тешләде протезны анда эшләтергә дип инде. Нәрсә, аларга рәхмәт, әйбәт матур шәйләр. Һәрберсе дә биләрендә алтын куллары, безгә эшләгән биләре, протезлар озакка безгә дә итсен. Служить сирендә безгә ярдәм итсен инде булсын. Нәрсә әйтәсем килә инде. Зур рәхмәт әйтәм аларга. Хезмәткәрләр ипле, итәгатьле, табиблар үз эшләрен yerine иткереп башкаралар, матур итеп дәвалыйлар. Хәзер бөтен гаиләбез менән монда йөрибез. Исән һау Алла бирһә, озын гомер, эшләрендә уңышлар. Тагы күп пациентлар теләйм. Теш кабинетына дусларым, туганнарым аша килдем. Кешеләрдән сораганда, тешне кайда юнәтергә төзәтергә дип туганнар, дуслар гел ошо табибны кәңәш иттеләр. Һәм мин монда килеп алданманым. Хәтерләвемсә, 2005 елны, 4 елны мин тешләремне монда төзәттем. Әле менә быел 2019 ел мин бүтән теш кабинетына, теш врачына килгәнем юк. Бик яхшы эшләнеләр. Миңа рәхмәт кенә әйтәм һәм эшләрендә уңышлар теләйм. Пациентларга уңайлы булһын өчен алдан язылу мөмкинлеге бар. Телефон аша кайсы көнгә, сәгатькә килергә языла. Үзеңә охшаган табибты хайлап алырга ла була. Безгә дәваланырга килгән пациентларга инде әйтәм килә, безгә килегез, йөрегез, тиешле хезмәт күрсәтербез. Безнең кабинет калала иң һәйбәтләрдән исәпләнә. Бездә дәваланганга бердә үкенмәссегез. Теш түзгеһез һызлаган осракта алдан язылмайынса ла пациентты кабул итеп, тештәрдә дәвалау каралган. Ишембай районында гына түгел, күрше калалардан да килүсе даими пациентлар бар. Теш тазарту иртән матурлык өчен, кич кенә һаулык өчен кирәк ди табиблар. Табиб кабинеты һезгә матурлык та, һаулык та бүләк итә. Әгәр дә тештәрегезнең ялтлап торуын күрергә теләһәгез, Губкин 12 адресы буенча урнашкан табиб кабинетына рәхим итегез. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ошының менән сыгарылышыбыз тамам, һау сәламәт булыгыз.
30 ноябрьдә Ишембай ҡалаһында йәшәүсе Айгөл Сибәғәт ҡыҙы Разамасованың тыуған көнө. Айгөл ҡыҙыбыҙ 1984 йылда Ишембай ҡалаһында донъяға килде. Ул йылды ноябрь аҙағы ҡары бураны менән ҡыуандырғайны. Сатлама һыуыҡтары ла хәтергә уйылып ҡалған. Шулай булмай тағы, сөнки ноябрҙың һуңғы көнөндә елеккә үтерлек һыуығын да, күҙ асҡыһыҙ буранын да, ер өҫтөн ҡаплаған ҡарын да оноттороп, яҡты донъяға тәүге ҡыҙыбыҙ Айгөл тыуҙы. Шул тулҡынландырғыс ваҡиғаға төп-түбәл 35 йыл үтеп тә киткән. Айгөл ҡыҙыбыҙ хәҙер үҙе әсәй. Алексей кейәүебеҙ менән Асман исемле ғәләмәт шуҡ килә һалып етеҙ, үҙе йәшенән алда белемле Асман исемле матур ул үҫтерәләр. Беҙ инде, олатай өләсәй булып, уларҙың уңыштарына ҡыуанып, бәхеттәрен күреп, шатланып ултырған булабыҙ. Айгөл ҡыҙыбыҙ Ишембай ҡалаһындағы Әхмәтзәки Валиди исемендәге 2-нсе һанлы республика башҡорт гимназия интернатын алтын миҙалға тамамланы. Һуңынан Башҡорт дәүләт университетында ла уңышлы уҡыны ул. Республикабыҙҙың төп вузында белем эстәп, филолог дипломы алып сыҡҡан ҡыҙыбыҙ һуңынан Башҡортостан Республика башлығы эргәһендәге Дәүләт хеҙмәте һәм идара академияһында уҡып, юрист һөнәренә лә эйә булды. Бөгөнгө көндә ул Ишембай районы хакимиәтенең мәғлүмәт һәм аналитика бүлегендә белгес булып эшләй. Эше еңелдән түгел. Сөнки бөгөн республикабыҙ үҙгәрештәр кисергән осорҙа хакимиәттә эшләгән етәкселәргә, хеҙмәткәрҙәргә талаптар икелә тартты. Яуаплылык та улар иңендә ярайһы ғына ҙур. Айгөл кешелекле лә, йомарт та, туғанлык тойғолары ла урап үтмәгән уны. Һәр ваҡыт Өфө ҡалаһында йәшәгән һылыуы Альбинаға, уның ғаиләһенә, беҙгә, башҡа туғандарына ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә генә тора. Атай-әсәй өсөн балаһының бәхетле, мул тормошта йәшәүен күреүҙән дә оло шатлыҡ юҡтыр ул. Шөкөр, Айгөл ҡыҙыбыҙҙың тормошо уң, бәхете, Аллаға шөкөр, ярҙарынан ашҡан мул һыулы йылға кеүек ташып тора. Кейәүебеҙ Алексей ҙа башҡа милләт вәкиле булһа ла, хәләле улы өсөн 40-ҡа ярылырға әҙер. Донъялары етеш, тәҙрәләренән һәр ваҡыт нур, күңелдәренән моң ағыла. Быларҙың береһе лә тылсымлы әкиәттәге кеүек күктән килеп төшмәй. Тынҡыһыҙ хеҙмәт, ир менән ҡатындың бер-береһен аңлау, хөрмәт итеү, ныҡышмалылык, уңғанлык, ошо сифаттар ғаиләнең ныҡлы нигеҙен тәшкил итә. Ҡыҙыбыҙҙы тыуған көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Иҫәнлек, сәләмәтлек, бәхет һәр ваҡыт уларҙың күркәм ғаиләһен урап үтмәһен. Һөйөп йәшәргә яҙһын яратҡан ҡыҙыбыҙға. Тыуған көнө менән ҡотлап, Ишембай ҡалаһынан әсәһе Гөлсирә, атаһы Сибәғәт Рахманғоловтар. Қыздың гүзәллеге тиңһеҙ кеүек хатта йыһанда гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Ғаилә усағының яғлаусы һаҡлаусы ғәзиз балаһы беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ
заттар үшін Наглы қараш жылы үдерді Бар дүнияны бидей қатын қыздың Үйі баққан нұрлы күдері Елемей күсел заттар үшін Наглы қараш жылы үдерді Бар дүнияны бидей қатын қыздың Үйі баққан нұрлы күдері Güzel zatlar üçün Naglı qarış yılı üderdi Var dünyanı bidey qatın qıdın Hüyüp bakkan nurlu күзәри Елемей güzel zatlar üçün Naglı qarış yılı üderdi Var dünyanı bidey